Gyda phwyslais mawr ar ffermio fel busnes y dyddiau hyn, mae Gethin Owen, sy'n ffermio gyda'i dad Richard, wedi penderfynu cydweithio gyda cyswllt ffermio i fanteisio ar gyngor wrth arbenigwyr a chynllunio i'r dyfodol mwyn datblygu'r fferm. Mae di dod i'r crunch mewn ffordd. 5 mlynedd arall, mae'n edrych yn debyg, fi na ddim taliad sengl. So mae gennym ni 5 mlynedd wan i orfod, gorfod, i cael yn busnesau ni sefyll ar draed i hynny. Ac o'n i'n meddwl, dwi bersonol yn meddwl na'r ffordd orau o ddysgu a ffordd orau o wella be da chi'n neud o fewn y busnes di cael meddwl agored, cael trafod efo ffarmwrs eraill sy'n rhedeg systemau debyg. Mae pob yn gallu dysgu oddi ar cryfderau i gilydd, dwi'n meddwl. Erbyn hyn, mae Gethin a'i dad Richard yn ffermio 600 o defaid a 35 o wartheg ar 300 erw o dir. Law yn llaw a ffermio, mae Gethin yn gweithio i AHDB. Drwy ei waith a cyswllt ffermio, mae wedi cael cyfle i weld systemau amrywiol a sylweddoli pwysigrwydd cynllunio a Meincnodi. Dweud y gwir, mae yna licorice all sorts o ddefed yma. Dwi wedi trio bob bryd, bob croesio dan hael dros y blynyddoedd. Ac cyn dechrau mesur a pwyso go iawn a wneud defnydd o EID, o'n i braidd, o'n i'n siŵr be oedd y ddafad orau i'r ffarm, pa ddafad oedd y fwyaf cynhyrchiol i'r ffarm ac fwyaf proffidiol. A wedyn, ers wneud defnydd o EID, medru lincio'r oen i'r ddafad pa mae'n cael ei eni. A wedyn, dilyn ymlaen, dwi'n pwyso rwy'n adeg dyfnu. A wedyn, dilyn yr oen ymlaen wedyn i'r lladd. Y ddafod oedd ben asgwyddau mewn ffordd uwchben pob beth arall. Oedd y defed croes Aberdale. Am bob kilo o ddafod oedd yn mynd at y maharen, oedden nhw'n cynhyrchu tynnu am 30% fwy o kilo o wyn. Mi gymaru fo'r lleill. Yr unig drawback mewn ffordd ydy'r ffaith bod maen nhw mor epilgar ac trio rheoli faint o nifer y triplets. Drwy wneud y pwysau mesur a mynd i'r grŵp Meincnodi, o'n i'n gweld fod le i wella sawl kilo oen dwi'n gynhyrchu am bob hectar. Wwan, dwi'n gofyn y cwestiwn i fi'n hun, ydw i'n trio cynhyrchu mwy o gig oen oddi ar yr un tir, neu trio cynhyrchu yr un faint oddi ar llai o dir a llai o fewnbynnau. Nepell o fferm Nant yr Efail, mae Ifan Ellis yn ffermio. Mae ef hefyd wedi manteisio ar gyngor cyswllt ffermio a chynllunio yn ofalus ar gyfer y dyfodol. Ffarm reit uchel di Nant Cornol yma, dyn ni'n cadw tua 200 o focau breidio a sbinio ar ei holen wedyn. A dyn ni'n prynu chydig o wartheg stores ifanc fewn i llnau fyny ar ôl heini bob ha felly. Yn gol ni, pan oedden ni'n cychwyn y grŵp, oedd trio cynyddu'r allbwn oedden ni'n neud o bob hectar oedden ni'n ffarmio. A dwi'n meddwl dyna ddylse rhan fwyaf, neu bob ffarmwr defaid wneud ydy trio gwneud mwy o bob un darn o dir sy'n gynnu nhw felly. Efo'r systemau pori o'n i'n i gychwyn, o'n i'n meddwl trio gwneud y gorau o'r glaswell a trio pesgu gymaint o wyn a fedra ffwrdd o'r glaswell sy'n andros o help. A hefyd efo'r dwi'n teimlo fatha bod diwydiant defaid ar ei hôl i braidd i hogiau'r llaeth yma, achos maen nhw'n recordio bob peth ac yn gwybod faint mae litr o lefrith yn costio iddyn nhw. A dwi'n teimlo sy'n help i ni fel diwydiant defaid os oes ni'n gwneud y fath efo recordio. Mae'r cynllun newydd yma dan adain cyswllt ffermio yn cael ei gydlynu gan Gethin Pris Davies. Un agwedd o'r grwpiau trafod mae ran trosglwyddo gwybodaeth ydy Meincnodi wrth gwrs, a da ni o'r farn bod o'n beth yno bwysig bod ffermwyr yn gwneud mwy a mwy o hynny. Ydyn y gobaith ydy bod ni'n datblygu rhaglen wan fydd ar gael i ffermwyr, fel bod nhw ddim yn gallu cymharu nid yn unig o fewn y grŵp, ond hefyd bod yna ffurf i nhw gymharu efo ffermwyr eraill dros Gymru ynde, i nhw gael gweld lle maen nhw arni o ran perfformiad ar wahanol agweddau o'i busnes, boed o'n eidion neu defaid. Mae bosib cymharu ffigurau llech i chi gyda ffigurau safonol yn hwnnw wrth gwrs, a mae o'n ymarferiad da iawn i weld os ydy y busnes yn perfformio
o dan y cyfartalen neu ydy o'n y tre'n uchan neu yn y tre'n isaf. A dim o'n linyn mesur hynod ddefnyddiol i ffermwyr. Mae heddiw wedi bod yn chwa o awyr iach wrth glywed 2 ffermwr ifanc yn siarad mor bositif am ddatblygu ei ffermydd gan roi pwyslais mawr ar yr ochr fusnes. Nid yw ffermio yn rhwydd y dyddiau hyn, ac felly mae'n hanfodol i eistedd nôl ac edrych ar y llun ehangach wrth wneud penderfyniadau pwysig a chynllunio i'r dyfodol. Y neges fyswn i'n rhoi allan yna, fyswn i'n dweud, ydy byddwch yn barod i ddechrau pwyso mesur adre, dod i ddall eich costau, a wedyn mynd a grwpiau Meincnodi. Dwi'n meddwl bod o ffordd ymlaen i nid yn unig bod ni'n dysgu, ond da ni'n cael hwyl efo'n gilydd, a dwi'n teimlo bod o'n ffordd bwysig i gadw'r diwydiant yn ffres ac yn ifanc.